Helo, siomai, a chroeso nôl i sianel Pop Tea. Nawr, yn ddiweddar ar y sianel, gethon ni look ar sut na dynion Cymru yn gemau rhagbrofol cwpan y byd. A ni'n mynd i fod yn neud rhywbeth tebyg iawn heddi, ond ni'n mynd i fod yn ffocysu ar sut nath menywod Cymru yn i gemau rhagbrofol nhw. Nawr, cyn i ni ymlaen dy'r fideo, cofiwch i dan ysgrifio i sianel Pop Tea er mwyn cadw up to date gyda beth sy'n digwydd ar y sianel. Achos soch chi moyn colli mas ar fideos fel hyn na fideos mae Jed a Ellie yn neud. Felly nôl â ni nawr i siarad am sut nath menywod Cymru yn gemau rhagbrofol cwpan y byd nhw. Nawr, y newyddion da yw, ar ôl y gemau, mae Cymru yn sefyll yn ail yn i grŵp nhw a dim ond tu ôl i Ffrainc. Ac i fod yn deg i fenywod Cymru, maen nhw dal ar yr un pwyntiau â Ffrainc a dim ond tu ôl i nhw oherwydd y gwahaniaeth yn goliau'r ddau dîm. Nawr, o ran canlyniadau'r gemau, nath Cymru ddechrau'r gemau rhagbrofol yn y ffordd gorau posib trwy smasho Kazakhstan 6-0. A dyma pwy nath sgorio. Falle neu ffwn cymryd sbel. Nawr gethon ni gol gan Green i ddechrau. Wedyn gol gan wrth gwrs Natasha Harding. Wedyn daeth Rowe i sgorio. A wedyn daeth Green i sgorio i ail gol hi yn y gêm. A llwyddodd Cymru i gael 2 gol hwyr iawn yn y gêm. A daethon nhw o Evans a Holland. Felly dechreuad da iawn i'r tîm gyda lot fawr o bobl yn sgorio. Nath Cymru chwarae yn wych yn y gêm yma. Ac yn ôl stat y gêm, nath Cymru saethu 31 gwaith yn y gêm. Ie, 31. I roi hwnna mewn i persbectif, nath Kazakhstan dim ond cael 2 shot ar gôl Cymru. A nawr fi'n gwybod beth chi'n meddwl, wel, mae'n siŵr nath Cymru wneud yr un mor dda yn y gêm diwetha a gael gêm cyffroes iawn arall. Wel, oedd yna ddim quite yn wir. Er nath Cymru llwyddo i ennill, wnaethon nhw dim ond sgorio 1 gol yn y gêm yna. A fi'n siŵr allwch chi gyd dyfalu pwy nath sgorio'r gol yna. Ie, Natasha Harding eto. Nath hi sgorio 5 munud mewn i'r gêm a dyna oedd hi am y gêm. Ond i fod yn deg i Gymru, o'n nhw yn chwarae yn Estonia. Er, o pawb yn erfyn i Gymru i ennill y gêm yn gwirionedd. A eto, llwyddodd Cymru i gael 24 shot ar gôl Estonia yn y gêm yma. Nawr, y peth sydd mor exciting am y gêmau rhagbrofol yma, yw menywod Cymru byth wedi qualifio i dwrnament mawr o'r blaen. A mae'n rhaid gweud, maen nhw wedi gwneud popeth maen nhw gallu hyd yn hyn er mwyn gwneud yn siŵr bod nhw yn mynd i'r tournament yna yn 2023. A gobeithio newn ni o'r diwedd gweld tîm menywod Cymru ar blatfform enfawr yn chwarae yn hwrnament mawr y byd. Nawr, os oes da chi diddordeb yn cadw up to date gyda beth sy'n digwydd yn y gemau sydd i ddod i fenywod Cymru, cofiwch i danysgrifio i'r sianel isod. Ac wrth gwrs, os wnaethoch chi fwynhau'r fideo, cofiwch i wasgu'r botwn like isod hefyd. Na, serious. Na'n siŵr beth i'n. Ond ie, dyna ni am y fideo heddi. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau a na'i weld chi yn y fideo nesa. Tan y fideo nesa, ta-ra!